Mateusz z Polimexu, który jest w Warszawie. Dzień dobry, panie Witku. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj właściwie w podwójnej roli jako właściciel Polimexu, a z drugiej strony jako reporter Radia 7. Dziękuję bardzo za tą możliwość. No to panie Witku, wszyscy czekamy na te pierwsze relacje i pierwsze wrażenia z lotu tym bajkowym samolotem. No rzeczywiście, może zacznę od tego, że zostałem zaproszony przez LOT jako jeden z 3 Kanadyjczyków na to historyczne wydarzenie. Polecieliśmy wszyscy do Seattle, gdzie zostaliśmy tam ugoszczeni. Mieliśmy okazję w poniedziałek być na uroczystym przekazaniu pierwszego Dreamlinera, czyli taki wieczór, na którym były oficjalne spotkania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast we wtorek mieliśmy okazję zobaczyć samą fabrykę Boeinga. Jest to rzeczywiście olbrzymie wrażenie. Jest to największy objętościowo budynek świata. Powierzchnia większa, proszę sobie wyobrazić, jest większa od całego Watykanu. Imponujące wrażenia robi setki chyba samolotów, które stoją przed fabryką, nad którymi oni właściwie cały czas pracują. No i codziennie 5 samolotów, codziennie samoloty 5 jest oddawanych schodzić taśmy do klientów. Także jest to olbrzymia operacja. Rzeczywiście przeszła moje najśmielsze oczekiwania. No i wielką przyjemność sprawiło mi zobaczyć 4 polskie, z których 2 były już pomalowane, czyli prawie, że wychodziły, 2 były już pomalowane i gotowe do wyjścia. 3 to był ten, którym lecieliśmy, no i 4 jeszcze był niemalowany, ale już prawie kończony. Także cała pierwsza partia 5 samolotów już jest prawie na wykończeniu. Natomiast w środę mieliśmy okazję zobaczyć przecięcie wstęgi i pobłogosławienie samolotu, no i oczywiście wylot. Wrażenia po locie. No i to jest właśnie ten punkt najważniejszy. Samolot w środku jest fantastyczny, jest pięknie wykończony, jest oczywiście cacko. Są bardzo duże okna, które dają dużo światła. Sporo miejsca na bagaże, wspaniały system audio, byłem zachwycony rzeczywiście. Każdy pasażer ma swój własny ekran, oczywiście swój własny program rozrywkowy, filmy, gry komputerowe, muzyka, różnego rodzaju stacje i rzeczywiście szeroki wybór. Dla porównania leciałem inną linią, która się nazywa Air Canada do Seattle i muszę przyznać, że nie ma w ogóle porównania, jesteśmy o niebo lepsi z naszym lotem. Jeśli chodzi o przelot, bardzo dobrze się czułem, właśnie mogę powiedzieć to prawdę powiedziawszy, bo do hotelu się w tej chwili w Warszawie meldowałem kilka minut temu i jest rzeczywiście dużo mniejszy hałas, lepsze oddychanie, jakoś powietrze jest tam lepsze, podobno dużo bardziej wydajne filtry. Nie czułem normalnego zmęczenia, tak jak po zwykłym przelocie z samolotem 767. Samoloty szybko lecą. Tutaj właściwie zapomniałem zadać pytania, może w przyszłości będę mógł z Państwem się podzielić, ale samolot ze Seattle do Warszawy leciał niecałe 9 godzin, a praktycznie rzecz biorąc z Toronto do Warszawy leci 8 do 9 godzin, także w sumie możemy liczyć, że te kilka godzin po drugiej stronie kontynentu to nam jakoś się może uda w przyszłości zaoszczędzić. Byłem bardzo zadowolony tutaj, jak przyjechaliśmy na miejsce, było takie bardzo eleganckie ogłoszenie. No i pani, która witała wszystkich przylatujących z Dreamlinera, oświadczyła dumnie, że cała Polska jest dumna z tego, że ma najnowocześniejszy sprzęt, najnowocześniejsze samoloty w całej Europie, bo rzeczywiście jest to pierwszy Boeing 787, który przyleciał do Europy i którego portem macierzystym jest Warszawa. Panie Witku, a proszę powiedzieć, jak było z odczuwaniem turbulencji, bo jeszcze przed lotem lot zapowiadał, że Dreamliner to taki samolot, w którym nie trzęsie nawet jak wchodzi się w strefę turbulencji. Czy rzeczywiście to trzęsienie jest mniej odczuwalne w tym samolocie? Znaczy, zauważyliśmy jedną rzecz. Skrzydła się lekko wyginają, tak jakby rzeczywiście amortyzacja jakaś działała. W czasie całego lotu ja tylko w jednym momencie zauważyłem, że była turbulencja, a tak poza tym rzeczywiście jest to bardzo, bardzo taki łagodny przelot. Czy to były akurat warunki atmosferyczne? Nie wiem, ale myśmy praktycznie rzecz biorąc poza jednym momentem, kiedy było ostrzeżenie, żeby zapiąć pasy, ale to nie były takie turbulencje, jakie ja kiedyś odczuwałem w innych samolotach. Także rzeczywiście ten samolot jest zrobiony tak, że komfort będzie chyba dużo lepszy niż na starych samolotach. No cóż, możemy tylko powiedzieć, że bardzo panu zazdrościmy, że już pan sobie tym nowym samolotem poleciał, a my jeszcze nie, ale
ale wszystko się zmieni. Polacy mieszkający tutaj w Kanadzie, w Toronto będą mieli taką szansę już niedługo, na początku nowego roku, a dokładnie Od 1 lutego, tak? Dokładnie. Od 1 lutego przylatuje Dreamliner do Toronto i już żaden inny samolot nie będzie leciał, nie będą zamieniali żadnych innych samolotów, podstawiali, tylko Dreamliner ma latać. Takie są plany. No oczywiście zapraszam wszystkich Państwa do odwiedzenia naszej strony internetowej polimex.com i naszego Facebook Polimex Travel, gdzie mam nadzieję, że już w tej chwili jest masa zdjęć. Będę miał jeszcze więcej, no i w przyszłości mam nadzieję, że jeszcze mogę się podzielić dodatkowymi wrażeniami. My pana Witka oczywiście zapraszamy tutaj do studia, żeby nam poopowiadał jeszcze trochę o tym niezwykłym locie. Naszym gościem był pan Witek Manikius, właściciel firmy Polimex, który jako jeden z pierwszych poleciał samolotem Dreamliner z Seattle do Warszawy. To był historyczny lot, na który czekało wielu, którzy przygotowywali i ten lot, i umowy o nowy samolot. Bardzo dziękujemy panie Witku za te relacje, no i czekamy na pana tutaj w Toronto. Bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia.